Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos a papia tiki di algun caredanan cu a ser a tuma lugar na Corsou aki na Aruba tambe y nos tin un participante cu ta compitiendo den e caredanan aki. Nos ta refiriendo na señor Alrick Kok kende ta den e miho tresnan cuatronan di Aruba sigur sigur den su age bracket e ta un di e bon un di e tremendonan. Nos a bai pa un Time Out cortico asina aki nos bin bek nos ta combersando cu señor Alrick Kok. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Alrick Kok. Brother, laga nos ripití loke bo hasi siman ariba ei den e esun di Metacorp. Bo a gana, matende? Sí, lo e basta bon. Pa un sekondo mi ta tras di Ronald Staar den biaha aki. Pero bo ta usa dilanti henter ora? Sí, kasi tur e kareda mi a kore un rato su dilanti. Basta, ta tin basta rato bo bisa mi a kore su dilanti ke men. Ki base extra bo? Wow, base ta train hopi interval. Sí? Ultimo aki. Ba hinka tanki di oxigeno den e kurp ei? Mester pasobra, no, pero lo e bon ke men ultimo aki mi ta base train seriamente ku Iron Team Aruba. Anto tuma ainda sinkor, ke men por bisa ke esei a yuda mi basta. Esaki ta bo mihó, bo mihó bintiun kilometer tabata to? Si. Half marathon? Korekto. E tempu tabata un medalla den un binticuatro. Normal mi mihó tempu tabata un diesocho aki, esun di Alhambra, Jola Veis pa Alhambra. Pero esaki ta bai di Renaissance bai te Fisherman Hut, lo ora bin bek. Bin bek, na bientu. Aha, te ora bo ta sinti bientu. Pero el a bai basta bon. Ki ora el a pasa bo no? Na final? Faltando dos kilometer e ora el a logra pasa mi, el a coge un gap riba mi, anto ya, mi por a want'é mucho bon mas e ora el a gana mi pa un secondo. Hesus, si ke mi bo ta cerca di dje, pasobra bo ta corda Cerca. un par di programa atras bo ta bisa mi con gai gai ki ta tene ta mi competencia mas fuerte cu mi tin, Si. pero bo ta bay p'e. Si, ya, awor ki mi ta bezig train basta bon, mi ta wak ki ta mehorando. Ken ta train bo? Bisa mi, mi ta train tin ora boy guia di Mario Nooyen tambe y Joaquin van Tricht. Mi ta train ku e grupo di Iron. Y mi mes tambe tin mi trainingnan, ta hasi ku mi grupo tambe di Sabana Liba Runners. Ke men ta fada, mi kier esei ta yuda tambe, no? Wow, wow, wow. E ultimo kinan ta tin varios kareda ku ta tin trae otro ke mi a usa nan tur komo training. Mi a bai Kòrsou, mi a logra premio di terser lugar. Kòrsou, terser lugar na Kòrsou. Scott Gatloop? Scott Gatloop. Esaki ta segundo Den bo lugar. categoria? No, overall. Overall bo yega di tres? Si, sa ta Hopi tin bon, competidornan di Sta Uruguay? Venezuela, no, Venezuela, Hulanda, Merca y mi a logra sali den e tres tercernan. Despues mi a sali di dos den mi categoria, trinta pa 34. Esey tabata di tata. Despues siman siguiente Di tata bo mag core menos. Oh, di mandal chishete. Anto despues siman siguiente mi a bini Aruba, mi a core pa un ekipo di Rigel Hoen Ku Jean Dirks mi a yuda nan den relay team pa triatlon, Aruba International Triathlon, i nos a logra sali di segundo lugar overall. Ah, great. Sa mi a da den un tempu di 39 mi a kore, 38 mi a kore un dies kilometer. Un ta landa, un ta kore, un ta bai bisikleta, no? Korekto. Aha. Great. Mi a kore na pia pa finalis'é. Kon largo? Dies kilometer. Ok. Si, mi a kore den un 38 minuut e dia. Anto despues e siman aki mi a kompetí den e 21 kilometer di Metafit. Pa di cuatro aña cu nan ta organis'é y m'a sali di dos lugar den un tempo di un 24, cual tabata un secondo tras di Starry. Y bay core miho tempo, no? Sí, corecto, sí. Si cu mi Starry mester watch out. Sí, sigur cu sí. Anda awor aki. Pasobra mi, no, mi sa cu e ta e numero un na Aruba awor actualmente. Awor e ta numero un, awor ta een min, bo ta un tiki su tras di nan. Su tras mi ta. Televidente, laga nos hopi time out kòrtiku asin nos mi mas nos ta kombersando mas ke manera ke nan ku hasi un hazaña hopi grandi biaha ya. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Aldrich Kok, kende ta birando un di nos protagonistanan grandi den e mundu di korementu. Aldrich, mi ta kere den Bo a prepara duro, pasobra mi sa ku e manera ki tabata tin un par di minuto di bo den diferente karera ku ta kore ku bo. Sigur, sigur. I pa bo yega na un sekonde, kiko bo a hasi ruman? Bo a hasi algu èkstra den e periodo aki? Bo ta tin mas drills? Si, manera mi ta bisa bo, no? Manera hinka mas train, train mas serio i mi ta pone. Wanneer train mi interval, cual quasi cos cu mi no ta hasi hopi y esey mi a ripara cual a yuda basta, ke men interval training, drumi na ora, sosega, recovery, cual ta cosnan cu por ta mi no tabata, awor aki mi por bisa cu mi ta bezig ta haci cual varios tempo atras mi no tabata haci, bo ta manera ah train train train, anto bo sa mi no tabata recovery manera Manera debe ser. Corecto, no ta te ora bo mane shut down of algo pasa bo e ora bo ta manera ok. Anto ya ora ta manera di kila. Mi ta contento ma tene bo tin un dokter ta yuda bo tambe pasobra bo nan sa e konan ki. Corecto no, ta bon bo train cu hende nan ku sa tambe, corecto no. Pasobra nan ta yuda, nan por yuda bo hopi mes. So e cuestion di train 48 ora bay core no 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 no. Nunca bay bo ta brother, un hende bo ta, un ser humano. Dia mi kier mi a sinta na palzeta, despues mi kier a sali djeinan bay core e guardia, ke men ta cosnan cu bo tin cu comprende no, bo por, bo tin cu sosega bon despues. Bo ta keda hopi cansado pa sinta tanto ora sin drumi ke kone. Ma ora mi a yega, net ora bo ta bahando djadomingo na Palzet. Ka bai bon, bai bai great. Contento di esei. Ki ta bo next challenge? Awor aki, Clarel, mi ta bezig den recovery mood awor aki. Pa otro siman nos cuminsa cu training bek pa preparacion grandi pa bai Chicago Marathon. Bo ta bai marathon Chicago? Si, Ken mas ta bai? Shariska Wenderdal, Romar Arends anto cu Fernando de Graaf. Great, great, Ta great. atletanan di Aruba cu ta bai. Si. Bai core, bai core Chicago No, esaki ta mi marathon? prome Prome biaha biaha. bo ta bai. Y Chicago ta Bo miho tempo si cuminsa na Rotterdam, tres, no? no, Miami, ultimo januari Miami? tabata 3:35. Bo no mester clasifica pa bo participa na Den esaki, Chicago? No, Chicago ta ta loteria, ke men ta lottery. Anto mi ta tin e suerte ku nan a Bo yama nomber? nos, Si? aha, Ah, great. nan a pone nos Boso nomber, tres? Nos tres a kai aden. Great, Anto great. e ora Romar Arends ta bai pa charity. Pasobra e no por haña chèns mas, e ora e ta bai pa charity e ora. Ok, anto a Shariska tambe? Si, Shariska korekto. segun mi su e tin basta bon E tin tempo tambe. 3:33. Su Na, mihó esun di Rotterdam, tempo, toch? Esun di segun Hulanda. si, e ta mihó tempo ta 3:33. Bon. Shariska, si. Abo no muchu leu. No, no, no. Pasobra hasta un otro tipo di preparacion, un Korekto, maraton compara si. cu un half Un maraton. half maraton, korekto, no ta full otro, full otro preparacion. Ki ora bo ta hinka mas mas forsa den bo koremento? Ban bisa, ban ban kohe half maraton pasobra esei bai hopi bon. Ki ora bo bisa caramba awor ki mi ta bai mi ta bai Faltando dera e bai? ultimo pida, e ultimo Ultimo dos pa tres dos, tres kilometer, kilometer? e ora bo ta Ba duna pres? tur lokual kual ku tin. Si? Si, e ora bo ta duna bo tur e Einan dia e gai di pasa train. bo? Si, O Saren a pasa bo? Korekto, bo bisa e ultimo einana el a Ba kohe gap. kansa? No, no ta esei pasobra ma e ku tabata na e waterpost, na e ultimo kasi voorlaatste waterpost, nan a pasa Powerade ku e bebe, anto nan a pone den cups. Anto einan ora mi a bay bebele, el a bay den mi cara, Oh, bo sa, anto e strobaba kosnan, kompleto. korekto no, anto si Pero tabata parece den ku nan boli, tabata si bebe. tabata den boli, tabata otro, bo ta yega grap, bo ta bay kuné, bo ta ku, pero den cups bo kore, e ta keda bon, i ora bo bay bebele, ta den bo nanishi, den bo cara ta bay, anto e ora ei, mama a frega mi cara, bira lanta cara bek, oh lo, el a sta den bula, el a bula bay, men. Pero lo Por ta bo. la manda cups pa bo. E mes. Bo bo sa. No, pero ta great. Mi ta contento di tende pasobra cu tur hende ta follow bo, tende. Den e programa aki nan tur hende ta follow bo y nan sa ki cuanto tempo bo ta hincando den e cos aki nan. No ta un dia ni dos dia, bo tin un par di tempo cu abo ta bezig. Abo ta core bicicleta prome. Si. Bo bay te Marathon ta algo grandi, ha? Y awor aki e Chicago Marathon ta cay den un di e seis major marathonnan, cual bo ta haya Boston tambe, New York, Tokyo, Japon, Chicago tambe ta cay den? London, anto Chicago tambe ta cay den e seis ney. Kimen awor aki e bedoeling ta pa mi por bay completa poder di Dios tur e seis ney. Depende ki aña esey lo ta. No, Pero si bo, si bo, si, ey, si bo inkieta bo cabes, bo ta logr'é, bo ta logr'é. Sigur. Televidente, wow! Great, contento di tende loke manera ke logra pasobra ku Starling tabata gané ke men nan ta bisa laga nos usa un palabra crioyo e tabata lapi e homber aki di dado momento un par di minuut pero aparentemente den half marathon ku pasa ultimo Starling a haya ta Ta hinka como ta yama e cos? Nitrous den su motor pa e pasa e homber aki na caminda. Pasobra cu e competencia ta fuerte. E tabata bon prepara sigur sigur. Awor nos a tin cierto clase di extra pa e marathon na Chicago pasobra nan ta Aruba ta bay representa. Hermano, pabien. Pabien, tremendo trabao. Keep it up brother, keep it up. Bo mesa, anything, dal nos un call, nos stay, nos stay pa bo.